ตาอะไรฮะก้าวทำไมวอยมังจัดตาก้าวหมอนปุ้ยตุ๊กตาอย่างไรนัวก็วอยกล้าก็กลางเชี่ยกลางกิดกลางนั่นแหละนู้นวอยกล้านัวแต่พ่อยอดก็ก็นัวก็กลางเชี่ยกลางตัวที่แดงกิดกลางตัวแดงชุดแสมเชี่ยไหมฮะก้าวบอกว่าเออนัวเนาะก็แต่พ่อยอดร่าก็อโลตัวจ้าปุ้ยมีหอนราวหอมดีนัววอยกล้าก็นัววอยมันนั่นก็แหละนายเต้าแม่ นัวไว้มานานก็ได้นายเต้าแม่นัวไว้มานานก็หนัวนัวแต่พ่อยอดก็นัวก็กลางเชี่ยกลางตัวแดงเล่งกิดกลางก็แต่พ่อยอดร่าก็ตีปุ้ยส่งอะไรมันก็รีหนอมากก็โจ้บุกไปล่อหัวบุตรปุ้ยสวกเกะวอยทับบ้าก็มึงไม่บริษัทมันปุ้ยผมล่อก้าวทำไมนัววอยมันจัดตาปุ้ยแล้วนัวทำตีผมล่อได้เกะตกมองทะเลน่ะนัวก็วอยกล้าเราดาวนัวทำตีปุ้ยวอยทับบ้ากันหนูนะก็ตีอาจารย์ปุ้ยเนี่ยต้องห้อมเราก็ตีวอยกล้าเราก็ตีมันเลยล่อแกม กล้าหนูทำเต็มนี้เขาซาโน่หนูทำดิฮะก้าวทำไมวัวล้อเดือดกว่ากล้าหนูดิงัวน้องปูปะชนะฮะก้าวทำไมตอนที่ติปลายปะชนะฮะก้าวหมดนะปุ้ยบัวชนะกันโน่นะก้าวทำไมควายกล้าโน่ก้าวทำไมควายกล้าตอนที่ติปลายมันเตยเฉียวติปลายก็ตายฮะปากเฉียวโน่มุปะก็แต่ปากเฉียวโน่ทำไมปูเจี๊ยดลังเตยกล้าเนี่ยหนูทำดิไม่ไปเจี๊ยก็ต่อออนไลน์โน่ไม่ได้เลยหนูอ้วนเอาเลย ก็ควรพ่อตาคนไรก็ไม่นะว่าปากเสียนะเสียเยอะมีมุมไม้อมุมไม้นะนะแล้วก็คนด่าเราแต่ผู้ป่วยเชื่อเรียบร้อยนะตีปลายปากเราอุบล้อนอ้วนเลยเขาเสียนะเนาะต่อที่มีหอบวอยหกเตาหอมตีกาทะโก้นะตีอย่าได้เตาละเตาก็อย่าหอมตี มันก็โน่นตัวหอมที่ส่งมาหน่อยหอมที่เดี๋ยวเตาอันตรายก็ปูนมาหอมที่ปูจะตัดอะไรนะปูตัดอะไรจะติปลายแต่กะติผมรอชอบแล้วผมรอเลยปูเกิดเกิดโอเคแต้มก็มีมาหมดที่หัวเราก็ติปอมปรางปูพี่ปอมปรางก็ติปูตัวโลนนู้น ใหญ่มูปลาเราปูจะตอนไหมเนาะเราทำตีนัวก็กางเชี่ยกางได้หมกเลยเนี่ยนะนัวก็กางเชี่ยกางได้หมกเป็นตัวที่ปูปากเสียนี่ปูก็บ้าไหมนะปูก็บ้าไหมหดนัวหมกปูก็บ้าไหมเราทำตีพอได้ปูแมงปีตัดเลยนะ ตีนัวก็ปูก็เชี่ยมือไม้บ้าไม้เนาะปูก็สำก้างขนาดปูเด็กตีอธิบายเด็กตีความอโคอะไรปูไม่ก็ล่อกระปุกปอนเนาะนะอโคอะไรปูได้ไม่ก็ละโคกระปูผมรอราวนะตีนี้อ้วเชยมาแล้วเนาะเนี่ยละเงยต่อตีได้ปอกกระกลองด้านนัวก็กระโกลมเรียงบองกรอบกระโกลมเรียงบองกรอบก็ล่อยก็เล่นเนมอ้าก็เล่นเนมใช่ใช่ไหมปนในใจก็เสียงนะใช่ไหมปนในใจก็เสียงบุ ปูมันเลยเนาะมันเลยดอกเนมในตอยเนมตีกระนี่เลยแล้วก็ที่เด็กกอลกลองราวปมรอนแลตับตับเด็กเลยแล้วนี่เลยเด็กปอกแล้วก็กลองซ้อมหุ่ยใช้ซ้อมหุ่ยเชื่อหุ่ยเหนียวไปมันเลยเกลามก็เลยเนมเด็กกอลละโคงเด็กกอลละโคงเด็กโกลนอ่ำรงนะนี่เลยเด็กก็ที่เด็กกอลตะวันหมอนเลยสวกเกลไกลระวีหายายได้ลำยาไปเชี่ยวมาปล่อยเส้นมาบู เด็กกอลหันนายมุมหันนายแกหันนายตัวมันก็เล่นเนมโนก็เด็กกอลกลางนะก็เตะทีไปเด็กกอลละโคงก็หักเก้ามันปุยปอกปอกหมัวปอกปอกบ้าปอกปอกพวกปอกปอกปอนปอกมันก็ปอกมันจิมันก็ปอกเตะปอกเด็กกอลละโคงเลยมาแต่ทีเด็กกอลอาโกมหรอมเขาเด็กกอลในพีดอตัวใหญ่ใหญ่มอใหญ่ใหญ่นะมุกป้าเราเด็กกอลอันนายกลางในนอกเราทำตีกลางในนอกตุ๊กตาอย่างแรงลูกพีดอได้แล้วนะ กี่ดอกเราทำดีเก่าเลยจอบหันนายได้ต่อที่เที่ยงขยะเชี่ยได้เนาะเสียเนี่ยมันตาเก่าต่อที่ปะไตจวงได้นู้นเด็กก็ปอดจุปอนอ่ะหยาดมองหยาดมองยองกับผมก็ความนู้นนะก็ที่ทอดได้กี่ก้อนปูกลางมันก็งอกที่ทอดได้มุกก็งอกเลยเด็กก็ในก้อนต่างงอกที่ปูฉากต่อกับเราหนุนนะหยาดที่ติดลายเนาะจับเป็นกลางเลยอย่างนะจับเป็นกลางเลยอย่างที่ปูจะจุกกับกลางมาใหม่นะ กลางใหม่เนาะเด็กเอากลางจะได้บ้าใหม่เอาในจุดฉลองเนาะ
cái nhà tlạ đó, cái nhà tlạ tao càng nhé, càng nhà nó hầm tới nhà cho bình càng nó hầm tới nhà cua co là khổ so cái chuyện một máy plon này mà đó, so cái chuyện một máy plon này nó hầm tới bụi tới quạt một càng như cái chuyện gặp bụi tí như bụi quạt thằng bình nào, bụi quạt một càng như chuyện vậy, như chuyện vậy nó hầm tí pui cái thì pui phi là bom prang tàu nô pui cái co càng như cái thì pui nhà ta tàu nhà pui phải cái cây xịa nhỉ thế có pui chọc càng cái nhớ lại như hầm lúa co cán xịa càng to thế này nhà kịch càng toàn lúa ba pua co càng to thế xịa càng nhà xịa hạ càng này co càng xịa càng to thế nhà pui kịch càng nhớ cho bà càng nữa chứ anh nhớ lại nó co gì mà để có co cáng xịa cáng kịch càng cả nát nhớ cái thứ bà hà lộ tao hạ càng dạng nó hầm tới bây giờ công an lộ mụ hạ tòa chạy cao muốn bùi tại chơi ráo nó hầm tí kè chạc quài tí lái ờ tí lái lên đồ hầm cầu cuốn phộ hạ bạc xịa bà mày nữa tí ngon lộ tí ô tài thả này nó ô tài thả này nó hà nay họ ọt sọc a mùa nó sọc a mùa thì bạc phiệu mùa thì ủ xí á ai dọa hà tài bùi mùa tài chơi bùi là con ngô nấu nó như chê chồng nó hầm tí chứ chồng nó hâm thế ô đấy chỉ nhỏ nó chứ chồng thì ô à xa spọ của ấy bước xa spọ của ấy tí nhỏ ô xịa ba mày nó nhỏ lá xịa ba mày bất cứ khôi nào mà nó hầm thì lòng như mạt ấy nó lòng như mạt ấy nó hầm tí suốt những cái chi hồi đó nó có ôp lòng có tàu hoạt ra bất cứ nguồn nào tí tài thạch cao của một mũ để có to tàu hoạt ra nó hầm tí để tăng cái chơi nó ra nó anh nhớ có đại tí nó có càng xe càng là tí buổi bà nó và sẽ nộp lá anh nhớ mùa nô nó nếu mà mùa nô anh em nó hầm tí to thì buổi tắc các bạn có một bom lòng luôn đó tăng cường đó giờ nhau có monoplon nữa nè monoplon mình đi vô anh cái đấy là viên sâu có plon này nè là viên sâu đó quan đó tâm mạch có plon này nữa nè cái thì monoplon cái tiếp của vòi thì bạc cái nó nhau bạc cao hả mấy nhau bạc cao mòn nè có nó cao hả mấy vòi mà chặt ta cao mòn ra nó hầm tí ta lấy là a đấy hộ ta lọc ra nó có vòi lạ co càng xịa càng cái càng nó cứ của nhà sẽ cầu to tí bù quay thì bạc gặp lòn luôn nữa kè mình đi quay là nó hầm tí mình đi cầu xa nó hầm một tí hà mày đi quay là xịa tí nhậu của bạc quá luôn bù của chết lên bọc bạch bùi bù chết lên bạch bùi sợi lồn ăn nó hầm tí bùi tao hôn rài nó bùi tao hôn rài nó hầm tí nhậu là bùi không chọn của bạc xịp lòn luôn á của bạc xịp lòn xì hệ đi nhậu bùa tạt hà này nó ồ nhậu tí xuất của kia lè bà sẽ còn nó co càng sẽ càng còn nó bà cũng không mua hạ cao mày để phòng nó mọt là tao hạ cao bùa rào nó hầm tí nó co càng sẽ càng nó có tí chứ chết cho nó vui mới lên là có tí nhờ hầm nó co càng sẽ càng nó thì phòi đâu ra hà nay đây để bọc cả cạo to thì để thể thấm mộ là hà nay cạo nung là có ơi tay nọ có tay chỉ chọt nô tí bấm lo để tao bấm lo rau nó hầm tí ngon nọ bùa chả bạc là nó nhà bùa bạc xịa mắm mày mồm mày nó bùa cái bạc xịa mắm mày mồm mày nó hầm thì hot pho để tên này nó có xịa mắm mày thì ba để bấm co là khôn cả cạo muốn bùa chi hà nay mà nó có để đời cầm lại nó đã tu đời như vậy bọn nó chìm hà rai mà bọn nó ra bọn nó để coi là không ra tới nhìn ua lại chơi mà lại nó hâm mấy cái bọt là cái lúc sông là cái tòa mà nó nhậu cái để coi là không ở đây có bụi bạc tầm rầy nó đã bạc xịa bọn mày nấy đã bạc xịa chấp cảng
ហើយណែដែលពកហើយណែលើពីដរដែរអកើញដែរហើយណែតប់ដែរនោះអត់ណែរយដែរមកអត់រយសភាដែរហមណាទេអីចាំមកក៏ដែរក៏ខុងកកតនអាគុំហរមអក្រាដែរក៏នោះមកនោះអធិប្បាយដែរពកប្រឡងកកហត់ដែរគេពកប្រឡងកកអធិប្បាយដែរទីបែអាំងនោះមកដែរកតាហកោក៏តែណែមកមកសាច់នោះហមទី Cũng lo đến nay em ra làm tiếp tục chặt tôi ở đó nữa. Vậy chấp càng vậy nữa. Có càng tôi vậy nữa. Hốt nó mỗi cái có càng vào nó hầm tí. Phò để phụ chặt tôi ở đó. Này nhờ. Phụ có chuyện bóng mạng bóng mạng bóng mạng nữa. Phụ có chuyện nó bóng mạng nó có tí. Chứ thật ra phụ có chuyện bóng mạng tôi phụ chuyện hà. Xuyên một nữa. Này nhờ. Để có là càng to tí. Để lên chuyện càng thì cao. Để lên chuyện càng cao to tí để chọc sọ là càng. Anh nhậu như hòm lúa co cán xịa cán kịch càng anh nhậu à nè nhẹ chọc bà càng nhẹ chọc bà càng nhẹ nó hòm tí các cao mày để chọc bà càng hai cao nhẹ nó hòm tí alo nọ để chị chung lời nữa đó để chị a là có vui cho phò chị quay về để chị chung lời nữa là để phò cái phụ bài đó kệ của chị nó để mình sớm nhậu cái gì vui lời hà này hà nọ đó à nay mình sẽ lấy chuyện nào một tí một cò khổng chuyện gọi món một bà đó nó không tí nay mình sẽ nhậu tí buổi tới chuyện với nhậu nữa nhậu buổi chuyện buồn mai buổi này mà phải nhậu nữa mai buổi này phải nhậu nó không tới buổi tới này có mai để bắt lấy thịt lòng nhậu thì mày sẽ nói cái phần thầu hình có nữa càng hả mày nó hâm thì quên phó cái thùng hạ tạp Năm sơ bạc hạ gọi ấy nè mày bắt tay đấy năm sơ bạc hạ gọi hôm tí ô gọi tay chụp nè chị bố mày đúng không tâm hân học vòi để coi ở này có tôi vậy để chú xịa vậy đúng không thì bị bỏ ra kịp nữa thì một lưu ở tàng nó ác lời thuộc tài tàu lệp một lần nhậu thì đi phải xịa rồi đúng không đi phải xịa một tôm mệnh phải xịa sốc à mùa rồi đó sốc à mùa đi chuyện nó nọc là nó chuyện bà mày ổn đã có sắp bạc mùa tại chỗ xa cao cao tới nhau một tí nó có càng chuyện xa càng một tí tôi tới đây lên kết càng tôi gọi tôi tới đây cõi càng của tôi tới đây lên chu chuyện cao nó hầm tí ơi nó có nọc một tí ôi tôi phói đọc ra nó ôi tôi phói đọc ra nó hầm tí riêng bà đào nó có càng chuyện càng một tí có cái tôn trâu ra nó của chú tôi xâm bạc bọt bởi ổn nhí giờ là bệnh ma đây dùng gì nên gọi là sạc khôn nhí mà lấy chôn nó ua có nên mong mà lại nữa bó đầu lưỡi bó đầu quanh lại tao không lưỡi có ua ua quanh nó làm tao không hiểu gì không còn mà cha vui như tao lè hả bà lâu co nên mong to thì một cái lè hả bà con mình mới có đi xa con nó mộ cho bật cọc rạ nó cũng cọc có cái tôn trâu rạ nó tàn cười đã